Ripengrang, rimchaksoamo ia gitalgipa video-na. Indakemna da·alni video-ra maichim na·simang thumbnail aro title-o nikmanaha. Indakemnamo, iara mai badia area-o aro badia Garo Hills-ni badia chipak. Iako bilongen anga Facebook-rango saniba story donako, saniba post ka·arangko nikiamo. Indake ong·genchimoba anga an·tangde knaba knakuja aro nikaba nikkuja, na·simang nikgenchim ong·ode aro knagenchim ong·ode iako na·simang comments-o aganatbomo ripengrang, nie nibo na·simangba ia screen-o anga na·simangna mesokatenga. Iara badia area-chi aro bachipak aro badia area man·achim, East ma, South ma, West ma, North ma, iakon ma·sijamo aro badia biapchipak, iara badia jolchipak, iako na·simang ma·sigenchim ong·ode comments ka·e aganatode mitelbegen ripengrang. Aro iara tol·asama ma kakketanma, ikobamo ma·sina skani giminsa mamung dal·a maibade ong·jamo iade. Indake ong·genchimoba ma·sina skani giminsa, uina skani giminsa na·simango sing·atasan ong·aia, mitela ripengrang, chakchikgija video-ko nisoani gimin. Aro ma·sigenchim ong·ode na·simang maibatbomo comments-o ka·emingna aganatbo aro namnikgenchim ong·ode like aro subscribe ka·emingna channel-koba dakchakangjonbo, mitela.